Á Hildibrand í Bjarnarhöfn þar sem fjölskyldan með svo kallað hákarlasafn og við fengum söguna og við fengum smakk og ýmislegt meira. Það og margt margt fleira í þættinum í kvöld. Við tökum grundfiskan frumkvöldtali, borðum víkingasúsi beint úr breiðfiskum sjó og loks hittum við myndalegt og minnugt fólk. Við ætlum að byrja hérna í Grundarfirði kvöld og heyra aðeins söguna bak við Gerun, fiskvinnslufyrirtækið sem og Unnstein sem yngstu systkina og hefur verið að bardúsa ýmislegt heima hjá sér sem og í vinnunni. Útgerðarfyrirtækinu Gerun í Grundarfirði er stjórnað af 7 systkinum og mörgum af þeirra börnum. Við heyrðum að nýsköpun í vinnslunni á þeim og þó við hefðum gjarnan vilja ræða við þau öll, urðum að láta staðar numið við þann elsta og yngsta. Það var svona ákveðin ókostur í þessum flugurnaugunum sem var til þess að það var alltaf festast í þeim, mjög oft yfir daginn, festast í þeim og fiskur að aflagast og út af svona vandamálum í innstýringa með sporðinn og í fráskurði og hana. Þannig að ég setti hausinn í bliti hvernig við getum leist þetta og það var náttúrulega bara einfaldast að taka sporðinn af og ég gerði tilraunir með þetta og bjóti prototípu sjálfur og smíðaði það á hana. Já, og það hefnaði svona ljómandi vel. Þannig að ég fór með hana suður og smíðum bara alvöru vel. Eftir þenni? Eftir svona nokkurn einn eftir prototípinni. Þetta var ekki til áður en að Nei. Setja bakkólki hér með annar staðar? Nei. Og þetta er eitthvað þekkt í laxinn. Það sem að þetta er mikilvægt að gera þetta fyrir flökun. Og hérna, svo kom það bara í ljós að þetta listi miklu fleiri vandamál heldur en bara þetta sem ég ætlaði að lesa. Þannig að flökunum var svona margfalt betri. Flæðið í gegnum vinsluna var miklu betra, heilli flök og vélarnar voru ekki að stoppa flökunarvélarnar. Og þetta tók ekki nema viku, tvær að þjálfa starfsmanninn upp í þetta. Þannig að núna einn hausaramaður sem var sporskeri leiðinni þannig að þetta kostar ekki auka starf. Og hann er að afkasta þetta 76 skörum sem er 22 tonn af góðum þorski á dag. Þannig að þetta er ekki tefja neitt eins og ég held að sömu, sko. Og það var til þess að flökunum var bara svona snurðulaus. Það festist ekki til flökunum við honum. Og þetta bara rann í gegn á afköstin hérna hjá okkur í snar í jökust. Í jökust, já. Til mun af jökust. Og nýttin betri þá, af því að þá sker hinn vélinn sem tekur við eftir sporðskurðu vélina betur. Já. Það var til þess að það var bara hætt að misfarast þar og hlutfall í blokk og marning hjá okkur minnkaði um ykkur 20%. Sem er sá fiskur sem lendir í einhverjum hjarski? Það er svona ódýrasti fiskurinn okkar og í staðinn fór hann í dýrari pakningar og fyrir þetta það var fljótunnari og það fór allt mikið betur, sko. Það þú last þetta bara út úr ferlinu, þetta vantaði eitthvað sem myndir hinsa þetta? Ég reiknaði nú ekki með þessi mikil afkasta aukning og hvað flökun lagaðist mikið við þetta og gerði mér ekki faktisk grein fyrir hvað þessi stuttu stopp það sem bein voru að festast í flökunarvélunum og annað hvað þið kostuði okkur mikið þannig að núna er flæðið miklu betra eins og ég sagði og allt rennir mikið ljúfar gegn Ertu með eitthvað annað í deglunni? Einhverja vélar sem út að fara að bæta við? Nei Náttúrulega hausinn er fullur á hugmyndum en Það eru svona verkefni sem ég ræði ekki við og þá myndi það kosta það ég þyrfti að ofra þessari vinnu sem ég í, við erum að reka þetta fjölskyldi fyrirtæki og ég ekki á leiðinni það. Uppálega þá byrjar faðir minn á því að kaupir 35 tonna bát, hlaut að byggja hann austur á Norðfirði sem hét Runólfur 1947 og hann er upphafið að þessar útgerð. Síðan höldum við áfram og Hann læti síðan byggja fyrir sér skip 1960 í Noregi og síðan heldur sagan áfram og þriðja skipið svo byggt fyrir okkur 1975 í Stálvík í Garðabæ og það er skuttóri.
sem er kannski svona, og þá stofnað þetta fyrirtæki sem heitir svo Guðmundur Runólfsson í dag. Og síðan förum við, kaupum okkur hérna inn í þessa verkun sem við erum í í dag og eignum sem síðan alla hlutin í henni, smátt og smátt svona. Þannig að þetta er svona í grunninn saga fyrirtækisins. Við reikum hérna síðan netaverkstæði meðfram þessa fiskverkunin og útgerðinni. Gerum út tvö skip og hérna erum svona 85-95 manns á launaskrá á ári. Og þeir sem reka þetta fyrirtæki eru afkomendur foreldra þinna, þeir eru nokkur stykki? Við erum nokkur stykki, já, erum minna 7 af 8. Nátt spurði á því hvernig við getum unnið svona saman. Ég hef bara eina skýring á því, það hlýtur að vera uppbeldið. En þetta hefur gengið bara mjög vel og við rekum hérna, eins og ég segi, alvöru fyrirtæki og berum hérna stóra samfélagslega ábyrgð í litlu samfélagi og okkur líður vel hérna. Og hér eru líka barnabörn eða ekki og dreifast um alla útgerðina? Jú, hér eru með mér hérna niður í vinnslunni, er rósafrænka mín sem er mikil valkyrja og stjórnar þessu með mér. Og bróðursonur skipstjóri, bróðursonur yfirvélstjóri öðrum bátnum og svo netamenn og þannig að unga kynslóðin að koma með okkur. Heyrði ég á þann að mamma þinn hafi kvatt sem sagt, til þess að þeir eru byggt hérna vinnsla í landi þannig að konurnar í landi fengju vinnu. Já, hún var svona sem ítti því að gamla manninum. Hann hafði hugsað meira sjóin og sjómennskun en hún sagði það verði ekki allir á sjó svo, og við maður hafa vinnslu líka. Og hún kvætti mjög til þess að við færum út í þess, þannig að möguleika. Og þau vaka hérna yfir ykkur, eru með ykkur sískinum og barnaböndum hérna? Já, það var sterkt eftirlit með okkur ennþá sko, og við vorum gerna hann að gegna. Uppfinningamaður á fleiri sviðu, og hérna, þú veist eitthvað að braska heima, en ekki? Það er svona fíkti og... Fengum að sjá dásamlega myndaður hérna út á sjó, með vinirum. Thunderstorm, já. En þú fórst þarna út og varst eitthvað, hvað varst að gera? Klappa honum eitthvað? Já, ég hann er svona fyrst stundum á kajak og það kemst maður alveg von í þá. Já. Þetta er svolítið mikil fengileg dýr. Og hann er fyrirmynd þín að þessu fallega verki? Já, ég kalla svona vin minn, fyrst hann át mikið. En hérna kom svona siglandi beint á botinn hjá mér og setti sér svona hlið og ég horfðist í augu undir botnum og það var svolítið magnað, mögnuð tilfinning. Og hvað nú skemmtilega að finna upp svona tæki í vinnsluna eða svona lista? Þetta er allt gaman, sko. Það er bara að hafa nógu fjölbreytt. Við litum við hjá Hildibrand í Bjarnarhöfn. Hann er ekki bara karl í krabbinu, hann er eiginlega orðinn hákarl í krabbinu. Hann segir hákarlinn vera háþróaðasta dýr jarðar og ásamt því að vera með safn er hann einn af fáum sem kunna þá list að kæsa hákarl. En hvaðan kemur ást hans á hákarlinum? Ást mín á hákarlinum, það er bara, ég er bara fæddur með þetta. Þetta er, við komum norðan á Ströndum og faðir minn var þar, veitti þar hákarl meðan annars og Hákarl var veittur á vetramánuðum og nú maður ólst upp í þetta og ég bara sagt þér það þegar að ég er bara að vaxa áskammallega hvað sem er. Þetta var að byrja bara að gefa manni sem snuð og... Hákarlinn? Já, hákarlinn, já, þetta er... Fyrst að naga hákarl svona... Sjúga hákarl, já. Okay. Já, og ég bara ekki sagt þegar ég og dóttir núna sem að er bara þegar að hún var að taka tennur þá var þetta það besta sem hún fekk, það var til þess að eða ertingu í tannhaldinu, það var að fá sjúga hákarl okay. Og þegar hún kemur hérna þá bara áskömmul þá er það bara alltaf namnam. Sko, þegar ég er alast upp, þegar ég er bara, þú veist, 4, 10, 12 ára, þetta var skammtað með mat. Hákarl. Þetta var dildumis með harfisk eða dildumis á kvöldin og súrhæring, stýrhæring þegar við vorum að engjum þá var þetta alltaf með súrhæring og stýrhæring þá var þetta bara sælgæti. Ég með allið mæli sem hjúka á hæli Hákarlalýsi er best
Þú byrjaði síðan ungur á sjó með pappa þínum. Já, þetta bara var lífið, það var ekkert við ólustu við þetta var hann veitti hákarl, lagði fyrir hákarl á veturnar og hann var sko á færum sko, hann, það fyrir mitt, það fyrir mína tíð sem að mína minni en ekki, þetta ekki þá lá hann úti fyrir hákarl á þessum bát hérna sem er hér, já, já. Síldin 1860 já, þetta er bátur sem smíður á Jökulfjörðum 1860 og þetta á þessu lá hann úti fyrir hákarl á Húnaflóanum og reyri stundum frá Gjögru og þá var lagt fyrir stjóra og þetta voru þá vetramánuðinir þegar allt ísaði og Og þú varst að sína mér hérna áðan vellingana sem að... Já, já, þetta, svona voru sjóvellingarnir og bara ekki sagt þér það að þegar var að vera, þó ég væri nú bara 12-13 ára þegar ég var með föður mínum á sjó, að þá þótti manni það fyrst að hart þú væri kannski 10 stiga frost, þá var byrjað að fara út fyrir borðstokkjun að setja þetta onni í sjó og bleitaðu sjó og vindað aldrei fór í þá því að þá voru þau miklu hlýrri á eftir. Já. Þá voru þið búin að loka sig og þá hlýnaði, þá hitaður þá upp innan. Og lokaði þá einhvernig vatnið þar sem að komið. Já, og sjórinn er miklu hlýrri heldur vatn, þannig lagað þegar í þessu tilfelli. Og tveir þumlar, það er þegar þú búin að vera róa eða draga lengi, þá var þetta orðið sleift og slitnar og þá getur þú stift yfir og farið hérna megin. Og þá var þetta konum með nýtt átak. Þetta var náttúrulega allt bara með höndum hérna áður. Já, já, já. Og þetta skipið er upphafið af safninginu hér. Já. Og þetta er upphaf sögunar líka því að þetta er sagan um hákarla veiðar og hákarla sókn og allt um hákarlinn, högðun hans og allt svona. Þetta er upphafið af því en Tómas er búin að efla mikil margra upplýsinga síðan. Já. Og að því var talað ferðamennskan, hún byrjar hérna út af hákarlinum. Já. Við ætlum aldrei að fara, ég ætla aldrei að fara út í ferðamennsku, ég var bara, svo ég er enn feiminn og alls og leiðis, en sko bara fólki kom og við urðum að, sem sé, annarkvæmt þú verður að loka hliðinni eða bara opna og taka. Já, þegar þú ert ekki bara safnheldur, ertu að verka hákarl hérna? Já, ég er að verka hákarl, já. Og þess vegna fórum við út í það bara að fyrst vorum við stækkuðum, við opnuðum vélageymsluna og síðan bara í byrjun og svo bara inn í svo stúkkuðu hann í sundur og svo bara var það á lítið og síðan þetta safn hérna sem við erum í núna. Þetta er byggt á 2001 og okkur við heldum þetta verið alltaf stórt en þetta er núna bara ekki of stórt. Hvernig taka ferðamenn hérna í hákarlinn? Útlendingarnir eru komnir til að upplifa og þeir koma hér vegna þess að þetta er spennandi. Og þetta eigur spennuna þegar við erum búin að fara gegnum ferilin, segja þeim við erum með vídeo hérna, við segja þeim sögu hvernig þetta var, hvernig við vinnum þetta og hvað hákarlinn gerir okkur og hvernig hann er. Bildum eins og við byrjum á því að það er bara, hann er einst í dag eins og hann var, við getum sagt fyrir 10 milljónum árum eitthvað, bara kannski mikið meira. Hann var svo þróaður upphæfi lífskeðjana, hann fer aldrei sjúkdóma krabba mín og hann er óskildur öllum öðrum hákarlum. Hann er brjóskfiskur og brjóskfiskar er ekki með nýru, hann er eini hákarlinn talið verð sem er brjóskfiskur þannig lagað. Það er ekki að gera þetta við neinn annan, heldur þannig að grænlandska hákarl. Og hann er djúpsjófiskur og hann er alltaf í köldum sjó. Hann fer ekki, þess vegna er hann dykkvar hann á sér, nú er að hlýna sjórinn við landið og þá dykkvar hann á sér. Þannig að það er verið að ná minna hann því að þetta kemur núna. Það eru sumir sem er að reyna að prófa að veiða hann en hann er sem sé kemur aðal í vörpur hjá Tóra sem er að bara ekki meðafli og við kaupum þetta af Tóranum. Til dæmis, hann er alltaf svo djúft, hann er alltaf í myrkri og hann er eitt háþróaðasta dýr sjáar. Sushi, sushi, you get the raw fish and rice, baby, serve it up to me now. Sushi, sushi. Við heyrðum að víkingasúsi í Stykkishólmi og fannst þess að við erum að prófa það. Ferskleiki skiptir öllu máli þegar kemur á góðu sushi. Þegar það borið fram borð í skipi út á Breiðafirði verður upplifunin ekkert minna en stórkostleg. Við skelltum okkur í sælkera siglingu, hittum á skipstjóran og tókum gesti tali.
af hverju víkingasúsi? Heldur að þeir hafi verið með wasabi og brjóna eitthvað? Hvaðan er þetta nafn komið? Við erum ennþá víkingar. Já, það er rétt. Ég gefum það ekki til. Já. Það þarf eiginlega að vera svolítið víkingur hefur maður fyrir þetta. Já. Aftur á dekkið. En fólk borðaði þetta í gamla dag og krækling og þá var liðkjönd eða ekki. Já. Það var skrælingamatur eins og rjúpa og laxinn. Já, þetta þótti ekki fínt þá. Þótti ekki fínt. Nei. En við borðum þetta alveg frá veruð. Við erum með lítinn pló hérna aftur á sem við setjum út og fiskum. Hörpudisk, krabba, eigulker og... Ég heyrði að hérna, þú talar það áðan þegar þú ferð svo nálægt berginu eða hérna, fuglunum. Að þeir eru ekki hræddir við ykkur af því að Nei. Þeir eru búin að vera í þessu 20 ára, ekki? Jú, 20-30 ár. Já. Og svona við erum það fyrsta sem ungarnir sjá þegar hann kom úr regjónum fyrir utan foreldrana. Já, halda kannski þeir sem við foreldra líka. Þeir eru bara mjög, bara, já, fyllast öryggistilfinningu þegar við komum og það eru svoandi að það eru umskæðir ekki. Fæssi, þið setti niður plóin, þarna, og tæki, hvað kemur yfirleitt upp í þessum ferðum? Draugum bara í nokkra mínútur og við fáum hörpudisk, ígulker, sem að við skerum upp hrátt og lifandi. Bjóðum fólki og svo bjóðum við upp á wasabi og sojasósu, hvítvín. Er fólk tilbúið í þetta? Hvernig tekur fólki í þetta? Vilja flestir smakka og svo verður það gráðut og bara hættir ekki fyrir allt er búið. Hvað er svona sérstakt við sushi hérna í Breiðafirði? Sko, þetta áhugaverða við Íslandi er að þetta eru allt nýtt hérna á Íslandi. Þetta eru allt fest og þetta er lifandi. Og þegar maður er búið lengi í Japan og borðað mikið sushi þar og þetta sem er skemmtilegt við sushi hérna eins og hörpudiskinn hann er bara lifandi og hann er ekki ferskur, er ekki búið að vinna hann, það er ekki búið að frista hann heldur getur maður bara að fengið hann beint úr skilinni. Það er einhverju verðmunur á þessu hér og þar? Já, þetta er sko eins og hörpudiskur að eitt svona biti á góðum stað í Japan myndi kannski kosta kannski 1000-2000 krónur eitt biti. Það var búið að taka hörpudiskinn og setja á hrísgrjón og þannig að það verði kannski 1000 krónur, 2000 krónur biti. Fyrir svona ferska hörpuskel þar? Já, fyrir lifandi hörpudisk. Þannig að ég er búinn að vera að borða þetta fyrir 100 skall. Þannig að sama ígulkerinn eru þetta, þú tekur sko kynkirtlana eða hrognin úr þeim og það er að sama, þetta er kannski 2000 krónur fyrir hérna bitan í Japan og inn í þessu eru svona 5 bitar, þetta eru stjarna inn í þessu og þarna eru í rauninni 5 bitar af sushi og ef hver bit er 2000 krónur þá er þetta 10.000 krónur hérna og við bara stöndum hérna uppi og bara hámum við í okkur og ég hugsa að við gerum okkur ekki grein fyrir því hversu mikið verðmætt er hérna bara allt í kringum okkur hérna á Íslandi. Já, þetta eru bara verðmættir sem að bara vatnið og fiskurinn og raforkan og þetta eru bara þetta eru bara mikið verðmætti sem að Íslendingar eiga og við erum þetta hérna í dag erum við með sushi chef sem að eða kokk sem að er að koma heimsækja okkur og það er þetta gaman að geta sýnt í Japönum hvað við erum með bara hérna sýndandi sjóin í kringum okkur. It was really fresh and yummy. It was really good. Sea urchin was good. Scallops was excellent. I just never had any fishing tour like this before. So I highly recommend it. It's really unique and fun. Og það er svona dálítið grátlegt þegar maður kemur á sushi bara á Íslandi að þá sér maður mikið innfluttum fiski. Eins og állinn er innfluttur sem syndir hérna í lækjunum í kringum okkur og við flytjum hann inn frá Kína. Já, hvað er það? Af hverju erum við ekki með þetta frá okkur? Já, ég veit ekki hvað það er. Það er eitthvað stundum Íslendingar vilja frekar kaupa þetta frist frá Kína heldur en að fá þetta fest úr vötnunum og sjónum okkar. Ég meina ef þú ferð á veitingastað í Reykjavík og pantaðir hörpudisk að þá getur þú fengið norskan hörpudisk. En núna erum við bara hérna með þetta, bara hérna á Breiðafirðinum og lifandi. Hvað er þinn uppáhaldsbiti? Sko, túnfiskurinn er þetta hátt skrifað. Og nú er túnfiskur líka til á Íslandi, hann er þetta fluttið í Japan og ekki á boðstólum á Íslandi, þannig að það eru þetta að ég bý 2 vikur í mánuði í Tokyo og ég á sushi-staðnum minnum að þá borða ég íslenska túnfisk og það enda aldrei grátlega að vera fljótt í Japan og
bara á sushi bara í Tokyo og borða íslenska túnfisk og ekki hérna. Sem að kemst ekki hérna. Sem að kemst ekki hérna. Þannig að þetta svona en þetta auðvitað bara við erum bara átt okkur á því hægt og rólega á Íslandi hvað mikið verðmæti í náttúrunni. Og þetta auðvitað bara vakning sem að verða. Og ferðirnar hérna á Breiðafjörðinn auðvitað hjálpa til við það að gera þetta aðgengilegt eins og ígulker og hörpudiskur og fleira sem að var ekki aðgengilegt áður. Þið eru líka með súpu hérna, sagðirðu mér. Já, við erum með súpuferðir. Það allan veturinn, þá komu hópar að utan, búin að panta fyrirfram. Og þá er humarsúpa með hörpudisk, fisk og rækjum. Sem að þið hérna, sem sagt, hendið þið þá líka út trollinu? Já, það er forrétt og svo er súpan með þessu á leiðinni tilbaka. Og þið setir hráefnin úti, fersk úr? Já, ferskt. Það er snillt. Inn á vef Ljósmyndasafns Akranes er hægt að leita í risastórum gagnagrunn. Hægt er að leita eftir nafni, kyni, ártali, ljósmyndara, staðsetning og fleiru. En hverjir eru það sem merkja þetta allt saman inn? Segðu mér örlítið frá ljósmyndasafninu hér og verkefninu sem þið eruð í á miðvikudagsmorgnum. Þetta felst í því að okkur fannst vanta upplýsingar um myndir sem leiti til þess að við fórum að velta fyrir hvernig gætum fengið bæjarbúa með okkur í lið. Og það fórum við í það að auglýsa vinnufundi á miðvikudagsmorgnum sem var tími sem að var eiginlega félag eldri borgara átt var minnst að gera eitthvað annað. Þannig að við erum búin að eyrnamerkja okkur miðvikudagsmallan millir 10 og 12 í þetta verkefni. Og við auglýstum það bara að allir eru velkomnir og hvað aldrei sem er að koma og hjálpa okkur að merkja myndir. Hvað er þetta stór hópur sem kemur? Koma millir 20 til 25 manns á hverjum einasta miðvikudagsmalli. Verða það aldrei árekstrar? Einhver heldur þetta sé Nonni og hinn Gústi og... Jú. Það fer þá þannig að þá leita maður í fleiri. Og þar með og stundum látum við, sleppum við að merkja því það gengur ekki upp. Við komum bara í upphafið þegar að fyrsti tíminn var og þá vorum við sjö sem mættum. Síðan hérna kannski milli 20-30 manns núna, þannig að þetta orðið ofsalega skemmtilegt. Hafið þið verið að taka með einhver verkefni heim? Já. Það hefur verið. Liggi yfir þessu húsamyndir, merkja hvar þetta er við, hvað götur, nú með hvað húsin. Og svo bara hópmyndir sem er verið að taka með sér heim líka. Getið ekki lent í svona þar sem þið finnið ekki manneskjuna á myndinni og verðið alveg bara heldtekin af því í hérna? Nei, það er ekki þannig. Ekki heldtekin en það kemur oft fyrir að við finnum ekki manneskjuna. Það kemur oft fyrir að við vitum ekki hvað þetta er og svo erum við að velta við fyrir okkur og hitta einhverja og spurja einhverja og annars slíkt og þá koma inn upplýsingar sem okkur vantaði. Ja. Þið gangi ekki með myndir í verskinu af týndum Nei. Og við gerum grína þessu líka og hérna, ef við þekkjum ekki neitt, sko, þá segir við þetta er bara af ströndunum, sko. Við erum eina sem heitir Þyri og það er alltaf að segja þetta er Þyri. Ég er búin að fara í Íslendingabók, ég er búin að fara í Garðabandurinn, ég er búin að leita. Konu greið heitir eitthvað annað en Þyri, fyrir gælunum Þyri á skaðanum, en það finnst ekki. Nú er tækifæri til að auglýsa eftir þeir sem verður týndir á myndunum. Þetta er svona dæmi mynd sem er alveg bara, við erum búin að leita í öllum áttum. Við óskum eftir þeirri sem bjó á Akranesi. Já, fætti kringu 43. Já. Hvað eruð þið lengi með eina mynd, cirka, ef það er mikið á henni? Það fyrir ekki nokkra vikur. Og það er bara, stundum tekur ykkur hana að sér í fóstur. Kemur svo með hana nokkru vikur setna. Búin að merkja. Já. Þannig að ég er að virkja fólkið alveg á fullu. Er þetta, hérna, verður þetta svona keppni á milli hópsins? Nei, en ég verð að kíkja á markhópin til dæmis að ég veit að þessi hefur áhuga á landslagi, þessi hefur áhuga á skipum, þessi hefur áhuga á húsum, þessi hefur bara áhuga á mannamyndum. Þannig að ég verð alltaf að velja fyrir hvernig einasta fund að það sé margbrotið efni. Thank you.
síðustu öld. Ég horfi svo glaður á æskunar ár og yfir þessa myndir síðan falla mín tár. Hérna stendur hún mamma mín og myndin hún er svo... Þessi félagskapur, hann verður áfram alveg. Þetta er endalaus gagna bóki á myndum. Já, þetta fer bara eftir því hvað er gera hér í safninu, sko. Bókasafn, ljósmyndasafni er með, sko, og hérna hvað þau eru aktíf í að kalla til fólk til að hjálpa sér að finna hvað er hvað. Því að ljósmyndasafni fær náttúrulega óhemmi mikið að myndum inn sem ekki eru mertar og enginn veit raunverulega af hverju er kannski. En það er náttúrulega ákveðið allt þessu sem við þekkjum, sko, og er á okkar aldri eða aðeins yngri eða aðeins eldri. Er þetta að koma með ábætingar? Já, það er vefnum ef maður fer inn á einhverja mynd og þá eru listi, sko, undir sem maður getur bara skrifa þetta og sendir inn á. Hver er þetta, ef maður veit það, sko. Og þá gefur hún náttúrulega upp nafn og hérna netfang og þá taka þær það hérna. Og stundu fylgir það myndinni bara og að einhver Jón Jónsson hafi gert aðtöðsundi þessa mynd og gefið upp það sem er á henni. Ég hef farið inn á safnið, sko, í tölvunni. Var með mynd af tveimur konum. Ég vissi ekki hverjar það voru. Svo ég fór inn á safnið og bar þetta saman. Fann það, vissi það hver þetta var. Já, þá var það líka í safninu, sko. Myndirnar koma viðsvegar að, eða ekki, dánarbú og fleira. Já, og stærstu söfnin eru náttúrulega frá Skagablaðinu. Árni Böðvarsson er okkar merkilegasta því að hann var ljósmyndari hér á Akranesi. Síðan má náttúrulega nefna að stofnendur safnsins eru Helgi Daníelsson og Friðþjófur Helgason. Írinn á niðri! Við ætlum að kveðja ykkur hérna innan úr ljósmyndasafni Akranes í kvöld og hlökkum til að sjá okkur að viku liðinni.